Masitjaisangas a maladenga tu ljemaljekal laicu a djemaladjalan tuaicu a djalan a 台24線 a sisabudai laicu a djalan nua ya a venucial anga laicu a saridare aya se rekay a tja siataqaljan. Laicu a saridare nua ya aitua izua icu a masicua ima masi izua ngadan niamadju. Lua timitja se Paiwan Sakura aya itjen a pacual tuaicu a ai nua icu a se Ripun. Aitua tjuruvu a seladenga tjuruvu anga uta vai a pacun. Mavasi a pasemalav laicu a kukusiu tu nu mapatjuruvu i qecengen pimaza tuaicu a tadalikucuan aya. Lua izua icu a basu uri semauc tiamadju. Tucu imaza i budai tucu na venucial anga saridare ai tiamadju. Tucu imaza tua djemalanan tua 台24線 mapacucu na venucial anga saridare mavansi a mangtjez a tjuruvu vai a pasasing. 蠻漂亮的啊，而且慢慢開的，從山下到山上都開了，慢慢有在開了，而且這一區看起來也特別漂亮。 就路過， 路過了， 要去哪裡？ 本來是要看，哎呀，看山川琉璃大橋，啊，想說上山看一下這邊。 看一下，對啊，而且這種天氣可能有機會看到囉。 Saridare aya se budai tucu nu ljemita ta cavilj i tjikacupacen i gacu mavan a sivuciacial. Sa laicu a kukusiu a uta pimaza tu aljamai tucu a nua ya izua icu a sisiukay a kamuku niamadju tua masimaza i ali tucu a tjaljumaza i utai tucu a djalan niamadju a sinunanguaq. 霧台部落的櫻花王，再來就是阿里部落的櫻花村，這兩個重點是我們整個賞櫻一定要去的地方。在整個台24線，從神山一直到阿里部落，全長大約8公里，一路上都有櫻花盛開。 Tai cavilj a aljamai tucuan nu ljemita ta qadav tja padjaljun tua uzulj a tja qaljaqalja tjemaludjalun a semamaza i budai. Mavansi a tucu a cavilj a kukusiu masi tua 2月8號 patje 17號 nua ya izua icu a pintjanan niamadju tu nu mapeljuq laicu a sasezan imaza i vavu a Palma uri masimaza i 古川大橋 a tadalj izua icu a pintjan a basu niamadju a semauc sa nu 20分鐘 uri izua icu a ita ya tjara siamauaq pagalju. Ti Djupalaq na padjadjalun.